Tsawra ai nu wa ni, yawng ni hkam ja ngwipyaw nga mu ga law. Pahtau nsen kaw na Karai a mungga hpe kalang mi bai, anhte n-gun la ga, ngu na ga saw hku re. Dai ni na ga baw hpe gaw, prat shawng lam a matu kaja ai nli gat ga, ngu ai ga baw re. Ya lanam ta aten ladaw rai nga ai. Ning re shaloi, hpawn kawa, tsingdu tsingmang ni, lanam ta aten hta, marang ta aten hta e, shara shagu hta tu wa ai hpe anhte mu lu ai hku re. Kaja ai hpun tu ai zawn, n kaja hpun mung tu wa na re. Alap ni amyu myu re ai, hpraw ai, chyang ai, masen ai, dindin re ai, tsingdu tsingmang ni law law tu wa ai hpe anhte lam hkawm let mung, anhte mu na re, shara shagu hta ndai lam hpe anhte mu lu nga ai. Chyum laika hta, Hosea laika daw ba 10 kaji 12 e daw hta, tinang a matu dinghpring ai nli gat mu, chyeju n si nai si shu la mu, nga na tsun nga ai. Ya nli ngu ai shaloi, anhte gat hkai dat ai hte, kalang ta asi sha lu ai gaw n rai nga ai. Aten ladaw langai mi anhte la ra ai. Rai timung, dai asi hpe sha lu na matu gaw, anhte nli ngu ai hpe gat hkai ra ai re. Ga shadawn mam hpe yu ai shaloi, shata mali manga kru daram rai jang she, anhte nli jahkrat ai hpang asi hpe law law dan la lu ai lam anhte mu lu na re. Namsi hpun kaba ni anhte shaning hku la ra ai. Shaning hku la jang she, namsi hpun kaba ndai gaw asi si nna, anhte akyu pru ai lam hpe mu lu ai. Nli ngu ai shaloi, anhte gat hkai ra ai, ga kaw jahkrat ra ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Asi sha lu na matu anhte tsing magang ya ra ai, hka jaw ya ra ai, makawp maga ai kum ya ra ai. Ning re ai galaw jang, jahtum na aten hta e anhte ja kat ai asi, mu mai ai asi hpe anhte sha lu ai re. Anhte a prat hkrun lam a matu, nli hpan masum hpe anhte jawm myit yu ga, n-gun jawm la ga. Ndai hpe anhte hkan nang hkan sa na matu mung, ga saw mayu ai hku re. Nambat langai hku na, ahkaw ahkang lu na matu, shakut shaja ngu ai nli gat ga. Luka laika daw ba 19 kaji 2 kaw na 5 hta, Zake a lam hpe anhte mu lu hku re. Ya Zake mying ai kang hta agyi langai mi nga ai, dai wa gaw sut su ai wa rai nga ai. Yesu gaw kadai wa re ai, shi mu mayu nna tam mu timung, masha wunawng chyat nga ai hte, shi gaw hkum nem ai masha rai nga ai majaw, n mu lu wu ai. Dai rai nna, shi hpe mu lu hkra, shi shawng de gat sa nhtawm, Yesu lai sa wa na ra ai lam makau na lakum hpun hta lung dung nga ai. Dai de du yang, Yesu gaw dap mada yu nna, Zake e, alawan yu wa rit, dai ni ngai na a nta e rai na nngai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Ya ndai Zake, shi hta sut su ai wa re, Yesu Hkristu gaw dai aten hta grai mauhpa madu rai nga ai, mying kunghkawng ai, amyu myu galaw lu ai, hkye la madu hku na mung kamsham ai madu langai mi, shanhte a mare hku na lai wa aten hta shi Yesu hpe grai mu mayu ai. Ating shi gaw hkum nem ai, masha grai law ai majaw, mu na matu grai yak ai re. Rai yang, shi kaja nan mu mayu ai, Yesu hpe mu na ahkang shi lu mayu ai a majaw, Yesu sa wa na lam de e, shawng de kagat sa wa rai nna, kadai hpe mung n kaya ai sha, lakum hpun ntsa de lung rai nna, dai hpun ntsa kaw na Yesu hpe e yu ai, mada ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Ndai gaw Yesu hpe mu lu na ahkang lu la na matu, ahkaw ahkang lu na matu, Zake gaw ndai hku rai nna, hpun de lung rai nna, hkawhkang shakut shaja sai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai ni anhte sak hkrung hkawm sa lam hta, lama ma ahkaw ahkang lu na matu anhte shakut shaja ra lam law law nga hku re. Ma ni, jawng ma ni, jawng kaja de, dat kasu kaba de, lung lu na matu, madang tsaw hpaji sharin la lu na matu, dai ahkaw ahkang hpe lu na matu, anhte naw kaji ai ya aten kaw na, anhte hpaji shakut ra ai, sampoi kaw amat tsaw tsaw lu hkra, shakut ra ai lam rai nga ai. Ndai hku shakut jang, jawng kaba de lu lung na ahkaw ahkang nga ai hku re. Sut su mayu ai ni, nta kaw dung nga let, yup nga let, sut su lu wa na n rai nga ai. Shakut shaja ai lam law law galaw ra ai, magam bungli shaja ra ai, sut lu nga mu nga wa, mai wa hpan hpe galaw ra ai, rai jang, sut su nga mai ai ahkaw ahkang lu na re. Hkam kaja mayu ai wa, majoi n myit yu ai sha n mai nga ai. Hkam kaja wa hkra, shi sadi ra ai lam, sadi ra ai, hkan nang ra ai ni, hkan nang ra ai, shakut ra ai lam, shakut ra ai. Dai hku galaw jang, dai hku shakut shaja jang, hkam ja ai chyeju ahkaw ahkang lam lu la na re, ngu ai lam hpe mu lu hku re. Nambat lahkawng hku na, awng dang na matu gasat gala ngu ai nli gat ga. Gasat gala ngu ai nli hkai ai nhtoi gaw, awng padang lam a matu npawt hpang ai nhtoi re. Gasat gala n nga jang, anhte gaw lama ma a mayam a tai nga ai, ngu lam hpe mu lu ai hku re. Dai ni anhte n kam ai ngu ai myit hpe anhte gasat kau ra ai, lagawn ai ngu ai myit hpe mung anhte gasat kau ra ai. Anhte chye wa chyang wa na matu, lu wa su wa na matu, hkam ja na matu, masha a madang hta nga lu na matu, dep lu na matu, masha hpe woi awn lu na matu, anhte n kam ai myit, lagawn ai myit, ndai hpe gasat shamyit kau ra ai. Rai jang, anhte chye wa chyang wa ai, lu wa su wa ai, woi awn ningshawng tai lu ai atsang de anhte du lu na re. N hkru ai myit, akyang laban ai myit hpe anhte gasat kau ra ai. Awng dang ai sak hkrung lam lu la na matu, anhte ning re ai myit masa lam hpe anhte gasat kau ra hku re. Agung alau myit, n chyu n dawng ai myit, manawn masham ai myit, anhte gasat kau ra re. Anhte kalang lang, anhte n chyu n dawng ai, manawn masham ai, n hkru ai, lagawn lamawn re ai, n kam ai ngu ai myit ni a mayam anhte tai nga ga ai. Ning re ai majaw, anhte lam shagu hta hkrat sum ai lam anhte byin ai, byin chye nga ai. Dai re ai majaw, ndai myit masa lam mahkra hpe anhte gasat kau ra lam anhte mu lu hku re. Ndai hpe gasat dang kau lu jang, anhte ahkaw ahkang woi awn lu ai, ningshawng tai lu ai, bungli madu tai lu ai, chye chyang kunghpan wa ai, lu su, nga mu nga mai ai, hkamja zet let ai chyeju lam anhte kaw hkam la lu na re. Mungdan tsang hku anhte yu ai shaloi, dai ni anhte lamu ga mungdan lu na matu anhte gasat ra ai, lawt ai amyu tai na matu anhte gasat ra ai, shinglum ai, ngwipyaw ai mungdan lu la na matu anhte gasat ra ai, sut su ai mungdan lu na matu anhte gasat ai lam anhte galaw ra nga hku re. Aten ladaw du ai shaloi, anhte ndai gasat gala ai a akyu asi hpe anhte hkam la lu na re. Dai re ai majaw, anhte awng dang na matu, gasat gala ngu ai nli hpe anhte kahkai let sa wa ra nga ga ai, ngu nna nambat lahkawng hku na anhte tsun mayu ai. Nambat masum hku na gaw, galai shai na matu tatut galaw ai ngu ai nli gat ga. Dai ni anhte bungli nkau mi hpe galaw na, galaw na ngu ai na kaw dang rai na n galaw ai, shaning ni, shata ni law law, tawng kau chye lam nga hku re. Anhte n galaw lu ai, galaw na myit da ting, n lu galaw ai, na kaw dang ai bungli ni anhte hta nga chye nga ai. Chyum laika labau hta anhte yu ai shaloi, Abraham hpe Karai Kasang gaw amyu kaba tai na matu, shi a buga kaw na, mungdan ningnan, shara ningnan, sak hkrung lam ningnan de sa wa na matu, hkang dat ai shaloi, kaja nan tatut Abraham hkan nang hkan sa ai a majaw, Karai Kasang gaw shi hpe makam masham a kawa ngu nna shamying shagrau hkrum ai kahpu kawa, kaji kawoi tai wa sai re. Ndai gaw Karai Kasang shatsam ai amu hpe tatut galaw ai a majaw, byin hkrum hkra lam, hkam la lu ai akyu lam rai sai. Noa a lam hpe yu shaloi mung, Noa hpe Karai Kasang shatsam ai amu nga ai. Ndai mungkan hpe hka hte kashing kau na, lam pru wa shaloi, Noa hpe sanghpaw li shachyaw na, bum ntsa kaw sanghpaw li shachyaw na matu shatsam ai re. Masha myit hku yu ai shaloi, bum ntsa kaw sanghpaw li shachyaw na ngu ai, n dang hkawn ai re. Rai timung, Noa gaw Karai Kasang shatsam ai amu hpe mana amu zawn shadu na zawn re ai rai timung, kaja nan bum ntsa kaw sanghpaw li shachyaw ai amu hpe galaw lai wa sai. Galaw ai hte maren sha, hka maru kaba kaw na, sha-u sha-ing ai kaw na, masha hkrung mahkrung tu matu, du sat du myeng mahkra maru kata kaw si sum mat wa rai timung, Karai Kasang a ga hpe madat ai Noa hte dinghku masha ni lawt ai lam anhte mu lu ai hku re. Dai hte maren sha, Mawshe mung Karai Kasang shangun ai hte maren sha, Egutu kaw mayam tai nga ai Israela amyu masha ni hpe hkye la na matu tsun ai shaloi, kaja nan tatut sa nna hkye moi hkrang shaw la lam galaw sai. Kaja nan nga yang, Mawshe gaw Egutu mung kaw na hprawng ai wa re, shi Egutu mung de sa na grai n gwi ai wa rai nga ai. Hkawhkam wa a gasat hkrum na lam hpe shi dum ai. Rai timung, Karai Kasang shangun ai a jaw e, kaja nan sa wa nna Israela amyu masha ni hpe mayam prat kaw na hkye moi hkrang shaw la lam, anhte Chyum laika labau hta mu lu ai hku re. Dai ni anhte lawt ai amyu, mungdan lu ai amyu, hpaji chye ai amyu tai na matu, sari sadang rawng ai amyu, sut lu nga mu nga mai ai amyu, hkam ja zet let ai amyu tai na matu, dai ni anhte tatut galaw ai asi hpe anhte kahkai rai na, anhte shakut shaja ra nga ga ai. Ya dai ni anhte jawm myit yu ai, ndai nli hpan masum, ndai hpe dai ni anhte aten nga ai aten hta, ndai nli hpe jahkrat ra ai, ngu ai lam rai nga ai. Nli jahkrat ai ngu gaw hpang na matu rai nga ai. Ndai amu magam bungli hpe anhte hpang sa wa ga, nli gaw tawn da yang, hpa mung n tai wa ai, tu mung n tu wa ai, ga kaw jahkrat dat ai hte, dai gaw tu wa ai, kaba wa ai, asi si wa ai, anhte a prat shawng lam a matu kaja ai nli, dai hpe anhte gat hkai rai nna, tu kaba wa shangun let, asi law law si ai, akyu pru ai, chyeju hkam la lu ai lam de anhte sa wa na matu, prat shawng lam a matu kaja ai nli gat ga, ngu nna, nu wa hpung masha ni, ndai pahtawng nsen hpe madat nga ai ni yawng hpe ga saw ai hku re, yawng ni tinang a sak hkrung hkawm sa lam hta awng dang ai lam lu la na matu, ndai nli hpe gat lu ai kashu kasha ni tai sa wa mu ga law, ngu nna Karai Kasang mungga hpe htawn shalai ai hku rai sai. Madat nga ai ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya mu ga. Chyeju kaba sai.